chili kateokha hāngngai. Marampava kathāda kaikakao khalei kaji chi matheithurakha, ithum kathāda chi address sāpaira kaji khuirāshihaokada. Arui ithumwui Tangkhulwui context li khayang atam tharan hiliva decision katonga hi mayarnaona khuidalei. Mayarnao chi sālala shimvāda, ngalā khuikahaiya, gahara akha, avāva akhana khuiserda khaleinei. Ithumwui dharma mirinli chi sālala chithā papamdalei. Kala ithumwui yaruipanli chila chithā papamdalei haokada, aja ithumwui kaikakta leida khalei, khokkha masāra leida khalei decision hi kachi eina haophokhala jiakha, ajava kaphen maningmanei. Kha khangazan, iwui khangazan kayākha leisālala iwui theikhavāli yangakha hi mayarnaowui decision li leikahainei. Chiwuivang eina hithāda athumna decision khuilaga, khuida khaleiya avāngarābing, mayarnaobing chinala kaikak khavai vang masāsādaleimara. Phākhavai vangnei da khuida leira. Kha sākazat atam tharan chili, shongza chili, kashila samkaphang ngasāda khavai, ngasākahaila sāsāpai. Chihaokida decision china nguisāhaoda, yaruibingwui vanga maphāthura, kaikakaokada, kala khokkha masāthukida. Chihaokada ithum avā kasāda ara hi ngasunkhuisei jiakha, khokkha sākhavai khuirāsei jiakha mataimeikapda, rida decision kakhui hi review kasā darkar sāya kaji chi hāngngai. Chili zangda khaleiya mibing hi, kānthuikahaibing chi kānthuikahainei, kha makānthuila reida khalei, leida khalei, ringda khaleibingva, khuikahaiya decision chi kathāda mashungkhuishikhala kaji hi sāhaokida, hi avāngarābing china, shimvābing china kakhui sāhaokida, mataimeikapta ithum message chi rimeikapta athumli mingai. Kala kaikakta khalei khokkha makasā hili sāzida khalei hiva athum mang maningthu, decision khuida khaleibing mang maningla. Kha avāngarā, naongarābing katonga zangda leihaokida, hiva sāzi kachangkhat taira kho kaji chi theikhui kazakzaklaga, zatrākahai experience chili nguikahai chi mashungkhuisei jiakha, ma avāngarābing achāwui eina seihā sāi. Kha directly ithum involve masāmanei, machipaimanei. Agahara ngarānei, avāva ngarānei. Chihaokida ithumwui tuila khuiphalungra athumla, kaphā shokkhavai chili. Chihaokida ithum seihā kasā eina ngasolagala, ithum hi otsakla zangphalungra ara avabing hila. Iwui gaharali lapai, iwui shimkhur eina haophoksei. Ithum hi iwui shimkhurlila, iwui amei ngarā, iwui avā ngarā, iwui chinaongarābingwui mayarnaobinglila ithum hi khararchan kasā hi darkar sāphok haira. Kala ithum hithāda platform la khuilagala, ithum hi kahāng darkar sāhaira, kayākha effect, ithumli effect rāhaira, sāzahaira kaji hi. Chithāda kakhon tākam eina ithumwui yurwui raimiwui lunglila hithāda shokda khalei hi. Naomei kasing chili ithum shanaola zanghaira. Kha chithā sāi chila decision body li ishi khipākhala mazangrangai arui eina tangda ithumna katheili. Chithāyakha ajiva ithum haklāk eina decision kakhuibing chili question sāi. Ithum hi sārākahai chi yangvālaga, yangrālaga, hi kachangkhat rala, ithum hi review kasā, kala retrospect, introspect kasā, darkar kasā atam maningkhala kaji hi avā kasāda, hi athumli question chi sāngasakngai. Kala ithumla zangke.